Kamu di sini lagi ada keluhan batuk kering, batuk berdahak, atau punya permasalahan sama flu yang bikin aktivitas kamu jadi gak nyaman? Sini aku kasih rekomendasi madu yang bantu meredakan keluhan kamu. Nah, ini dia namanya madu batuk dari cap lebah merah. Di dalamnya ada perpaduan dari madu, jahe merah, meniran, minyak cengkeh, dan juga bahan herbal yang lainnya yang bisa untuk bantu meredakan keluhan permasalahan batuk, bantu menghangatkan tubuh, bantu melegakan tenggorokan, dan bantu mengencerkan dahak. Untuk cara minumnya juga mudah, tinggal kalian konsumsikan di 2 kali 2 sendok makan. Nah, buat kamu di sini yang lagi ada permasalahan sama batuknya, yakin gak mau dicoba? Yuk langsung diklik di keranjang kuningnya.